ni roha, angka pasu-pasu ni Debata. Ima di naung dipaisarakhon di hamu sada pahompu bao. Tamba ni naung adong hian dua pahompu boru. Ima las ni rohanta. Marhite-hite i ma dison hami natua-tua muna patupahon sipanganon di hamu. Sipanganon upa-upa las ni roha. Parhitean do on sian hami natorasmuna laho pasahathon pasu-pasu ni Debata tu hamu. Ima indahan na las, asa las ma roha ni badan, las nang roha ni tondimuna. Songon i dengke sitio-tio, dengke sipora-pora, dengke sahat. Asa tiur songon ari, gondang songon bulan, lintar songon bolon ni jabu, tio songon mata mual. Dalan ni pasu-pasu, hagabeon, hamoraon sipasahaton ni Amanta Debata di hamuna sian on tu di jaman ni ari. Ima di atas ni pinggan na hot di hundulanna. Hot ma pasu gabe pasu mamora disahathon Amanta Debata di hamu sian on tu tingki na mangihut on. Di parkarejoanmu pe barita bae angka holongan na dumenggan di hamuna tu tingki na marudut. Asa adong gogoMuna laho mambuathon pahompu on tu ulaon angka lomo ni rohanta, lumobi ma na gabe tau pasangap Debata. Asa di pahompu niba si Ucok dison, songon hata ni situa-tua, timbur ni siala godang ninna, tanggo ma tu mangihuthon di bona ni timukkun. Dipasu-pasu Tuhan ma ibana simbur-simbur magodang. Sai unang ma na panahit-nahitan. Tung tangkas ibana na gabe siganjang umur. Songon i ma nang di pahompu si Kalara dohot si Isak. Inna tolu on. Dipasu-pasu Debata, dilehon angka habisuhon dohot hapistaran, siolo i natoras on, sibaen sangap di tonga-tonga ni keluarga, lumobi ma laho pasangaphon Debata. Songon i pe nuaeng hata na boi hupasahat hami. Ditamba ni angka tangiang pangidoan nami, di tingki na marudut on di hamuna, pasahat ma inna solu di bangkona tu bangkona Tigaras. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat tu panggabean. Diramoti Amanta Debata hita horas-horas. Anjir pe, pam, pam.